Miseue tanyoe sidroe peurumoh teubuka hana seumayang, tapi hana takzim keu lakoe, meunan pakriban huköm jih, Teungku? Tanyoe sidroe peurumoh na taseumayang, tapi hana tatakzim keu lakoe. Pakriban seumayang tanyoe, geuteurimong lé Allah? Nyan. Geupeugah lam kitab Yawaqit, nyan, Nabi neumeusabda, na 10 boh golongan manusia-manusia yang mereka itu salat tapi tidak diterima di sisi Allah. Yang pertama, sembahyang yang tiada berjamaah. Nyoe secara ilmu tasawuf. Han sah sembahyang teuh meunyoe hana tajamaah. Hana geuteurimong sembahyang lé Tuhan meunyoe hana tajamaah. Bahkan meunyoe masa Nabi jamaah nyan hana tajak jamaah geutot rumoh-rumoh. Dan mukroh idong huköm na jamaah hana taikot jamaah, keucuali jamaah sesat. Nyang jeuet hana taikot. Nyan. Nyang keudua, na geuseumbahyang, tapi hana geujok jakeuet. Orang yang sembahyang tiada mengeluarkan zakat. Nyan hana peue geuseumbahyang, pih hana geuteurimong. Nyan. Golongan nyang keulhèe, ureueng seumbahyang deungon berbuat zina. Seumayang-seumayang, nyang zina-zina aju, nyan hana geuteurimong seumayang nyan. Karena tobat zina, meunyoe nyang meuzina nyan sama-sama lajang, inong lajang, agam lajang, nyan geuyue rajam. Nyan geuseupôt. Meunyoe nyang meuzina nyan sama-sama ka lheueh kawen, ureueng inong ka na lakoe droe, ureueng agam ka na peurumoh droe, han sép cit mantong meuzina. Nyan huköm jih glong bak simpang, rhom ngon aneuk batèe. Ukoran aneuk batèe bèk na, seukuat teunaga rhom. Watèe tarhom mantong imeusu ék, rhom lom. Tobat jih sampai maté. Peuteungoh pajan peuteungoh, watèe troh watèe seumayang sagai. Bu han geubi-bi, nyang na geuyue bi ié sagai. Nyan ban, nyan nyoe ureueng meuzina. Nyang keu seulanjutnya, golongan-golongan ureueng seumbahyang tapi geupajoh riba. Ata hareuem. Nyoe jinoe ka na bisnis nyang seumacam chip, imeu'en chip dan seubagai jih. Nyan hareuem, pajoh nyan seumayang na, tapi han geuteurimong. Keupeue taseumayang, geutanyoe mantong lam maksiet. Óh lheueh nyan golongan seulanjut jih, orang yang memakan yang haram. Tanyoe riba, nyoe ka pajoh ata hareuem teuma, beurangkapeue keudeh. Ateueh nama nyan hana haleue pajoh. Harta gob geucok pajoh hareuem cit. Nyan hana peue seumayang han geuteurimong. Lam hadis Nabi, "Kullu lahmin nabata haramun fannaru aula bih." Nyan, tiep-tiep asoe nyang ditimoh daripada ata nyang hareuem, fannaru aula bih, maka neuraka leubeh aula keu ureueng nyan. Nyan ban ka. Óh lheueh nyan nyang keu seulanjut jih golongan ureueng, ureueng nyang meumakan dan minum nyang haram. Teumasok nyan ata haleue, contoh, lagèe contoh meuseumeunoe. Lakoe tanyoe reuôh-reuôh imita péng, imita péng rata sagoe kan? Tapi ibloe eungkot, ipuwoe eungkot u rumoh, eungkot hana gleh tapeusieng, mantong meudarah-darah. Nyan hareuem pajoh, desya teuh. Taseumayang na, tapi mantong tapajoh ata hareuem sabe-sabe. Persis lagèe contoh, ureueng geurhah ija ié aneuk geupeusapat ngon ija tanyoe. Aneuk manyak, itoh ié, itoh ék lam ija nyan. Tanyoe tacok ju tapeusapat. Ija ié jih ngon ija ék jih tapeusapat ngon ija tanyoe, bajèe tanyoe, taboh lam meusén cuci. Trét, tadeungoe meusén cuci, ri putak. Tacok bajèe nyan tadèe, mantong hareuem bajèe nyan, mantong meunajih bajèe nyan. Keupeue teuma meusén cuci? Pakriban seucara solusi, rhah ilèe. Ija ié bunoe rhah, peusuci ilèe ija ié nyan barô peusapat ngon ija geutanyoe. Óh lheueh nyan beurikot jih, ureueng geuseumayang na, nyan, tapi hana geuteurimong seumayang gobnyan. Toh perempuan yang masam mukanya atau durhaka atau berbuat dengan marah kepada suaminya. Nyang lagèe gobnyan seumayang tanyoe. Golongan nyang seulanjutnya, sidroe ureueng inong geuseumayang na, dumpeue na ureueng inong nyan, tapi gobnyan hana taat keu lakoe. Nyan hana geuteurimong seumayang nyan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Sikureueng-kureueng durhaka keu lakoe kan, muka masam. Muka masam. Meukreuôb. Muka masam lagèe boh kruet teuh nyan. Beungèh. Nyan ban. Atau tapeugöt, talakukan sesuatu-suatu buet Nyang jeuet keu beungéh lakoe. Nyan beu ék taseumayang khusyuk that, jadi tameulakée, "Ya Rabbi, neupeuamphon dosa lôn," rhoi mata teungoh malam hana geuteurimong. Karena syarat tamong syeuruga ureueng inong hana hék. Ateueh nama seulama gobnyan mantong geuseumayang, taát keu lakoe, geupuasa, ka habéh peukara. Hana panyang. Geutem taát keu lakoe, na geuseumayang, na geupuasa, ka habéh urusan. Tamong syeuruga deungon aman. Maka jih meunyoe tanyoe ureueng inong durhaka terhadap suami, meskipun taseumayang lam siuroe seumalam limong boh watée, likot nyan tatamah deungon ba'diyah, ba'diyah, qabliyah taseumayang, taseumayang duha, taseumayang tahajud, segala macam taseumayang, tapi keu lakoe muka masam tapeukek, teutap hana tamong syeuruga. Jangankan tamong syeuruga, bèk syeuruga pun hana tatu'oh com dia. Karena syeuruga ureueng inong di bawah tapak gaki lakoe. Artinya, di bawah keuridaan suami tanyoe. Ridha suami tanyoe keu tanyoe, nyan tamong syeuruga. Artinya, watée ka ridha suami geutanyoe, nyan Allah juga ridha kepada geutanyoe. Di saat Allah ridha, pat geupeuteumpat geutanyoe? Keudeh lam syeuruga. Maka jih meunyoe ureueng inong hana taát keu lakoe, beungéh keu lakoe, nyan sikureueng-kureueng geutanyoe durhaka keu lakoe, tapasang muka masam. Ingat beugöt, tapasang muka masam. Nyang tuléh lam kitab, nyang baca keudroe, halaman 15. Nyan ban, sikureueng-kureueng jih tapasang muka masam. Dum muka masam murka Allah geubri geutanyoe, apalagi leubeh bak nyan. Nyang taceumarot ngon lakoe, leubeh-leubeh lom. Nyan muka masam. Leubeh bak nyan kadang na talakukan. Maka bèk cuba-cuba deh. Ya, beurangkadum jeuet taseumayang, beurangkadum jeuet tameuseudeukah, tapi geutanyoe hana meurumpok ridha Allah, nyan ka ridha lakoe lé phon hana tamita, apalagi ridha Allah. Nyan keu lagèe nyan peurtanyaan tanyoe. Oh, miseue tapajoh makanan nyang hukôm jih meukrôh, peue mantong, peue na jitamong lam hukôm nyan? Makanan nyang meukrôh. Meunyoe surah pajoh ata nyang meukrôh, nyan lagèe contoh miseue, bak surah ureueng agam pih rukok, tapi hana kheun pajoh. Nyan. Meunyoe makanan meukrôh tapajoh, nyan syubhat. Tanyoe hana beurdosa. Sabab meunyoe ata meukrôh, tatinggai geubri pahala, takeureujakan hana meundapatkan dosa. Tapeubuet buet meukrôh nyan han dosa jih. Tatinggai na pahala, tapi tinggai pakriban, tinggai beutateupeue nyan meukrôh. Lagèe contoh rukok, tatanyong bak ureueng nyan, "Ék neurukok?" "Han ék." "Pakon han ék neuh?" "Hana hawa lôn." Nyan hana pahala gobnyan. Pakon? Si han ék droe geurukok. Nyan. Watèe tatanyong bak ureueng nyan, "Ék neurukok?" "Han." "Pakon?" "Meukrôh, Teungku." Nyan barô na pahala. Tinggai rukok gobnyan geuteupeue hukôm. Han geupiep kareuna meukrôh. Nyan na pahala. Tinggai jih. Tapeubuet na beurdosa? Hana. Ha, contoh. Ma meunyoe pajoh makanan meukrôh tanyoe, teuntèe jih lagèe tapajoh makanan syubhat. Kiban pajoh makanan syubhat, otomatis keureuna até lagèe nyoe. Ha, miseue contoh. Toh makanan syubhat. Ateueng blang, ateueng blang keu hana rayeuk, ateueng blang kurang saboh tapak. Beda ngon ateueng neuheun. Meunyoe ateueng blang, nyan padé gob blaih noe, padé tanyoe blaih noe. Ka, watèe keumeukoh, nyan boh padé tanyoe pernah kadang ipo saboh-saboh blaih deh, watèe takoh, nyoe cawiek ka ipo blaih deh. Boh padé blaih deh, watèe takoh ka ipo blaih noe. Nyan syubhat geukheun. Na ata droe, tanyoe na padé, ureueng nyan pih na padé. Hana taturi lé, toh ata tanyoe, toh ata gobnyan. Nyan syubhat. Nyan, nyan tapajoh pakriban. Paléng-paléng keureuna até jih. Nyan, bèk sampai tanyoe hana padé di tanyoe. Takoh, takoh, nyan kon syubhat. Hareuem. Nyan. Tanyoe miseue contoh meunoe. Iték teuh hana, nyang na manok. Ban ta-eu lampung, ka na boh iték. Peugah di tanyoe nyan boh manok rayeuk, Teungku. Nyan jeuet. Kaca teuh. Teutap boh iték gob, tajok pulang. Bèk tapura-pura beutôi tanyoe, nyoe boh manok jinoe, boh manok rayeuk. Keucuali na iték, tanyoe pih na iték, ureueng po rumoh nyan pih na iték. Nyoe soe po boh iték nyang beutôi? Hom, nyan cok pajoh ju, sabab nyoe na iték. Gobnyan pih na iték, nyan syubhat. Hana ék tabedakan, toh ata tanyoe, toh ata ureueng laén. Nyan syubhat geukheun. Man watèe tapajoh sama lagèe ata meukrôh, paléng-paléng keureuna até. Nyan meunyoe tapajoh ata meukrôh.